Ӟечбуресь, студиын Светлана Белых. Тодматске элькунысь иворъёсын. Сюлмаськытӥсь ужпумъёсты сэрттоно туннэ ик, коньдон вылэ чӧлсконо ӧвӧл, вераз Элькун тӧролэсь ужзэ быдэсъясь. Журналистъёсын пумиськонын Александр Бречалов трос юанъёслы валэктон сётӥз. Кивалтӥсь пусйиз: туннэ шугъяськытӥсь югдурез тупатоно туннэ ик. Кылсярысь, Сарапул, Пичи Пурга но Балезино ёросъёсын тужгес сюлмаськытӥсь ужпумъёс быдэстэмын ни. Александр Бречалов нимысьтыз висъяз Сарапул ёросысь Симонихаын кылдэм югдурез. Кык арня талэсь азьло ӝутэм ужпумъёсты вакчи дыр куспын быдэстыны кенешим вал. Сётэм кылмес быдэстӥм. Балезино ёросын югдур секытгес. Вань юанъёсты сэрттыны одӥг гинэ ар уз ортчы. Одӥг валтӥсез но сюлэм шугъяськытӥсез — юон вуэз чылкытатон. Туннэ ӵектосъёс бордын уж мытэмын ни. Шуэрес учыръёс понна янгыш луэм адямиос ужысьтызы мозмытэмын. Али выль ӧнерчиосты быръён-утчан мынэ. Пусъём, Балезино нырысетӥез муниципал ёрос, кытын тӧроез вожвылъяськон пыр юнматозы. Со понна нимысьтыз комисси дурбасьтыны кулэ. Конкурс матысь дыре ялэмын луоз ни. Таӵе быръён амал ӵектӥз Александр Бречалов. Элькунысь нылпи лагерьёслэн ужамзы понна кыл кутозы муниципал кылдытэтъёслэн тӧроосы. Сыӵе ӵектонлы дурбасьтӥз Александр Бречалов. Удмуртилэн тӧроезлэсь ужзэ быдэсъясь кивалтӥсьёсты уж бергатӥсьёсын кенешыны, ужпумъёсты валче сэрттыны-пертчыны косӥз. Таӵе пуктэт кутэмын «Дружба» лагерен сюлмаськытӥсь учыр луэмен. Тодады вайытом, толэзь кутсконын отын «Что? Где? Когда?» Россия шудонэ вуэмъёс шуге-леке шедизы. 500 пала пиналъёс пӧлысь 90 палаез ротавирусной инфекция паласькемен эмъяськонние шедизы. Лагерын карантин ялэмын, нош мукет нылпи учреждениосын пыр-поч эскеронъёс ортчытыны косэмын. Элькунамы 40 процентлэсь ятырез тысёны пуртэсо культураос киземын. Нош Вавож, Алнаш но Можга ёросъёсын 80 процентлэсь тросэз ужъёссы быдэстэмын ни. Со сярысь ивортэ гурт возёсъя но сиён-юонъя министерство. Туэ тулыс элькунамы 285 сюрс гектар вылэ валэсъёсты кизьыны чакламын. Со сяна, бырыны шедем озимойёс интые выльысь кизёно луоз на. Тулыс ӝегатскемен гырон-кизён бергес кутскиз, но ужъёс чакламъя мыно. Куазь ӧз люкеты ке, кема кыстӥськыны кулэ ӧвӧл. Етӥн туннэ 700 гектар пала киземын, со мындагес ик кукуруза но. 16 сюрс гектар пала куштӥськем муос лыдъясько туннэ Яр ёросын. Аналтэм музъемъёсты выльысь уже кутонъя элькун программае туннэ ёросысь ваньмызы вить гурт возёсъёс пырисько. Та ужын бадӟым юрттэт сёто фермер хозяйствоос но. Соос ёросын арысь аре йыло. Яр ёросысь «Агро-Яр» возёсын аналтэм бусыоссылэсь быдӟалазэс туннэ вераны уг быгато, соос туж трос. Эштосысь агрономлэн верамезъя, куке но гыриськись музъемъёс вылын кемалась тэль будэмын ини, шорыз гинэ кылемын на. Ӵапак шор люкетаз туэ гуртоос турын кизьыны малпало. Озьы арысь аре пичи люкетэн куштӥськем муосты уже кутозы. Нош со уж гуртоослы бадӟым ыштонъёс вае. Музъемез выльысь гырыны кутскыны гинэ кык ар пала дыр кулэ, шуэ ӧнерчи. Юн туж секыт. Отын будэмын ни мон ӝуждаесь кызьпуос, бадьёс, соосты ми гырыськом, плугъёсмес портить кариськом, сэре ми ещё колодца эктӥськом. Вуттыны турттӥськод ни музъемез, со тынад мед марым умой луоз ни шуса. Всё равно со выжыез кыле. Аналтэм лудъёссы трос быдэс ёросын. Тэлен пашмемъёсыз 16 сюрс гектар пала люкасько, пусъё ёросысь гурт удысъя управлениын. Вань сыӵеосыз ещё, кудъёсыз ещё можно, мар ке ещё карыны, но в основном милям уг тырмы техникамы, чтоб сое больше, ну, как бы обрабатывать карыны. И калык уг тырмы, и техника уг тырмы. Соин ик ми турттӥськом хотя бы маре али вань милям, хоть сое обрабатывать ещё карыны на. Туннэ ёросын 80 процентэз техниказы вужмемын. Соин валче гуртоос ужась бусыоссэс но дыраз гырыса-кизьыса уг вутто. Ватсаса муосты уже кутон сярысь уг но малпасько ни. Ёрослы та ласянь бадӟым юрттэт сёто фермеръёс. Соос ёросын туннэ 16. Соосысь 12-ез йӧлын и, можно шуыны, растениеводствоен туртско, а остальнойёсыз только растениеводствоен. Ну, не йӧлын, но вань животноводство но, не сыӵе не йӧл, а то ыж, то откорм. И в основном соос, конечно, ещё кизё на. А соослэн площадьёссы, конечно, ӧжытгес на, чем сельхозпредприятиосын, но со каждый аре будэ. Кылсярысь, кылем арын ужаны кутскем ужбергатӥсь туэ 40 гектар ватсаса музъем басьтыны малпа. Озьы фермеръёслы луыса куштӥськем музъемъёс синозы, оско ёросын. Светлана Вахрушева, Руслан Нуряхметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Школаез йылпумъясьёс понна пӧсь вакыт матэктэ. Укмысэтӥ классын дышетскисьёс мылкыд каремзыя дырызлэсь вазь экзаменъёсты сётӥзы ни. Али ужъёссэс эскеронъёс мыно. Нош экзаменъёсты сётонлэн огъя вакытэз кутскоз куартолэзь пумын. Кызьы мыно дасяськон ужъёс Ува ёросысь Чистосьтем гуртын, тодӥз Анастасия Тутаева. Ува ёросысь Чушкам школаын укмысэтӥ классозь дышетско. Нылпиос трос ӧвӧл, школаез туэ ньыль кузя гинэ йылпумъяло. Ваньзы соос обществознания экзамен сётыны мылкыд каризы. Программаез котыр ласянь тодэ ваёно, шуэ дышетӥсьсы Евгений Ишбаев. Соин ик али экзаменлы урокъёсын но, урок бере но дасясько. Какое понятие в Древней Греции соответствовало определению искусства управления государством? Первое — экономика, второе — власть, третье — правительство, четвёртое — политика. Эвелина Шихова укмысэтӥ класс бере физкультурая ӧнерчилы дышетскыны мыноз. Соин ик обществознание тодметэз сяна быръиз на биологиез. Ог вакытэ дасяське на математикая но ӟуч кылъя. У нас проходят консультации. Это по четвергам, по пятницам, по вторникам и средам консультации по всем предметам. Но ещё и дома готовлюсь через интернет. Проще даётся мне биология, а сложнее общество. Укмысэтӥ классын дышетскисьёс туэ одно ик ньыль экзамен сётозы. Таӵе воштӥськонъёс нылпиослэсь тодон-валанъёссэс пыр-почгес чаклан понна пыртэмын. Со сяна, со 10-тӥ классэ выжисьёслы но азьланяз ЕГЭ-лы дасяськыны юрттэт. Кыксэ тодметэз пиналъёс ас мылкыд каремзыя быръизы. Математикая но ӟуч кылъя экзаменэз одно ик сётыны кулэ. Директор какой школы? Управление, потому что главное слово директор и несогласованное существительное. Так, теперь мы его заменяем согласованным словосочетанием, ребят. Ӟуч кылъя экзамен куинь люкетлэсь. Нырысь ик пиналъёс изложение гожтозы. Собере нимысьтыз сётэм текстъя тест быдэстозы. Берпуметӥез гожтозы сочинение-рассуждение. Экзаменлэн куинез ик люкетъёсыз текстэн герӟаськемын. Со бордын ик шуг-секытъёс пумиськыло. Пиналъёс текстэн ужаны уг быгато. Пиналъёс юан басьто отысь, о ведь, юан куто, но юанлы ответ шедьтыны уг быгато текстысь. Соин ик соосыз ми дышетском прямо текстэн ужаны. Универсальные учебные действия. Вот солы асьмелэн, милям табере задачамы дышетыны пиналъёсыз. Соин ик секытгес со сётӥське. Чушкам гуртысь укмысэтӥ классын дышетскисьёслэн ӟуч кылъя урокъёссы арняяз кык пол чакламын. Экзаменлы дасяськыны со тырмыт ӧвӧл, соин ик али факультативъёсын ватсаса пумиськыло. Экзаменозь дыр-трос ӧз ни кыльы, нырысетӥез ОГЭ луоз ини 26-тӥ куартолэзе. Кунсьӧр кылъя экзамен чакламын. 30-тӥ куартолэзе укмысэтӥ классын дышетскисьёс тодон-валанзэс ӟуч кылъя эскерозы. Анастасия Тутаева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Визьзэс сыналозы, кужымзэс мерталозы но быръем удысъя устолыксэс эскерозы туннэ Ижкарысь гурт удысъя кун академиын дышетскисьёс. Вылӥ дышетсконниысь агроинженерия факультетын дышетскисьёс пӧлын сяме пыӵам конкурс ортчоз. Туэ со экологиен герӟаськемын ужпумъёслы сӥземын. Та ужпумъёслы сӥземын. Конкурс туэ 10-тӥзэ радъяське ини. Нырысь со вылӥ дышетсконнилэн сиён-пӧранъёс этаз дышетскисьёс пӧлын гинэ ортчылэ вал, нош табере агроинженерия факультет быдэсак отчы пыриське. Вожвылъяськон вить люкетэн ортчоз. Студентъёс быръем удысазы озьы ик спортын быгатонлыкъёссэс возьматозы. Со сяна, командаос асьсэ сярысь возьматон видеоклип дасяны кулэ. Туннэ Ижкарын калыкъёслэн эшъяськон юртазы егитъёслэн «Вместе» дышетон центрзылэн кыкетӥ сессиез усьтӥське. Пӧртэм улос куспо ӵектосъёсты кылдытонлы но соосты улонэ пыӵатонлы сӥзем ужрадэ уно Россия улосъёсысь куноос вуозы. Сессия ньыль нунал ӵоже кыстӥськоз. Эшъяськон юрт йӧскалык политикая министерствоен валче, но озьы ик «Вместе» огазеяськонэн радъяло дышетскон центр. Валтӥсь целез — огазеяны пӧртэм регионъёсысь, но озьы ик Удмуртиысь пӧртэм национальностен егитъёсты но соослэсь ужамзэс ог-огзылы возьматыны. Соос та центрын быгато кылдытыны межрегиональный проектъёс но ас интыосазы радъяны. Туннэ Удмуртиын эктонъя «Майский ландыш» нимо кыкетӥез Россия нылпи фестиваль-конкурс усьтӥськоз. Шаерамы вуозы искусствоосъя нылпи школаосысь, колледжъёсысь, хореография ёзэтъёсысь, культура учреждениосысь коллективъёс. Фестиваль куинь арлы одӥг пол радъяськылэ. Нырысетӥез ортчиз вал 2014-тӥ арын, Пётр Ильич Чайковскийлэн вордскемез дырысен 175 ар тырмонэз пусъем улсын. Фестивалез радъясьёс верамъя, ландыш дано крезьгурчилэн яратоно сяськаез вал. Со муген ик фестивальлы ним быръемын. Туэез ужрад Пётр Ильич Чайковскийлы сӥзем искусствоосъя 60-тӥез фестиваль радын ортчоз. Географиезъя сюбеггес луоз. Вожвылъяськонэ пыриськозы Удмуртиысь, Киров улосысь но Пермь шаерысь коллективъёс. Ӵукна понна та ваньмыз. Учке милемыз ӝытазе нуналды тунсыко мед луоз. Ӟеч луэ.